Chikondakta. Eh. Ekero nakoire eribu, Yes. temineti ng'a ochake gotara egari engima nchake gokorigia. Gaki. Kondakta okonya eribu yao. Yacha gotara egari bono, aye egari moikaranse okonya gokora iga. Nyasae omanyete tori gotwara morembe. Yaani togotwa naende bagwa banchete igo bono. Tiga Ekero ngotebi kwabeire buna ebesa inche yao. ng'e conductor eribu. Eh. Nyasae nkoigwe chismall intestine Kera egento bagokora ekero okominyokani bobe sana. Bono nari banchete igo bono. Nomanyete buna inche ndire nayete econductor eribu. Mm. Akima naigwete buna eiriamu yane yarwete aiga acha. Kwanza chigari echi gocha gose gose gocha gitura agoika nchera oraika kwanza ochaka kominyoka bono naye okorigereria ase achi Okoigwa omoike nere Ah, aya ekero twabaire ebesa goikaransa egari ime mpaka kwagechia enchara tiga kondusia enkoro Bono omonto akoraika ocha korinana naende motu Motu yani. nere gose noyonde kwanza orarusirie kere esweta kwana okomoroka oy Yesu mbuya mono. Bono ekero kwairwe ebesa ya omonto kwamoa echenchi gwakora gose tobwate stress chinde mwamagotomenta narayoka twabwate twachire.